None ntiworeka tukavugana, ahubwo kuko umuzengurura usubiye. Ma spaghetti, reka wewe na jewe mba mbona kumenga tuba twikwiriye nyene kwibera muri ibi. Ntubona je ndakunda Bibiliya cane. Umuntu yanditse Bibiliya yarayinoboye, arayishiramwo intango, arayishiramwo iherezo, arayishiramwo hagati, ayishiramwo ubuzima bwo gutunga umuntu kuva akivuka, yaruka, akura, yisaziye. Urabona ko utera ushira umunwa bana kuri space. Tuvugisha ukuri, ubaho hambere ukuboko wari ufise, ubona vraiment ariko kingana. Mugabo n'ubu ndagufise. Oya, wakwiye kuza uraza nyene ugashitura rimwe rimwe, ugashitura. Ibi vy'iwanyu. Ukavyimvya. Ibi vy'iwanyu. Ukagira igituza nka Goriyati. Ntubona jewe na wewe, nk'ubu basi ndakubaza akabazo. Je na wewe ubona ari ndamubogare, ubona ari ndavyibushe akomeye gose? Ivyo twobibaza umunzane, mbwa ndazi ko usanga ndakurusha nka 20. Ibiro? Ibiro. None wumva ari nde yoba vyuba? Aho ni sawa. Bene wacu. Mutima. Yesu ashimwe. Hirya tora gatura bafashe hotora kanya. Ndagoya wocola. Bapanze gute rero baka? Na mahoro kweli. Ubu rero urunganwe rurakwiye. Ahari maspageti akaba mutima, uyu urunganwe rurakwiye kweli. Unyibukije kera kuri ETS Kamenge, ngene mwaca mu madirisha. Agera ari umukuru. Ahubwo jege namunyibukije ni Mugabo uyu niwe bwose je yarapfa wese Oya. karota. Jewe kukarota ni jewe, muga nibutse mutima ufite amabundi ariko arimba intohe. Mutima yarotse uwo ibundi. Ushobora gukora ibundi. Oya, byaraheze. Yaciwe karuma. Umuryohe. Aha rero umutima, ibintu nako ndakubwira, rabura uruboko rwa mutima. Oya, Mutima gangu nukuri tukagarukire yashize umunwa wera. Aha jewe na mwebwe mwibaza ko ari nde akomeye rwose w'ikijeya? Ugukomera. Mwebwe kubera uruhu. Urabona nk'uko ni wasaza umeze uko, uzoba muri bwa butama umuntu anyoye amazi buca buboneka ngaha. Mugabo apana blague. Wovuze vya Bibiliya, nanje nca ndagaruka gatoya. Burya umuntu yariye indano, wariye ijambo, sico kimwe. Yego. Kuko uwariye indya ziramushika. Manzu. Oya. Manzu nkore. Ziramushika. Umvirize, umvirize. Uwariye indya ziramushika. Ntari ikintu ca mbere na mbere womanza kwitaho bunyene, manza ukinga. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ivyo kurya ni ivy'inda, inda nayo ni ibyo kurya. None hariya ijambo ry'Imana rivuga ngo ijambo ni iry'inda. Ngo ariko Imana izobikuraho vyose, ngo ivyo kurya ni ivy'inda, inda nayo ni ivyo kurya, aya ariko Imana izobikuraho byose. None ibikuyeho byose, kutibaza ko umuntu azotungwa n'ico yaziganije. None Ibyo kurya biravuyeho, inda iravuyeho, ibyo byo kurya bizoba bikimaze iki? Ndakubaza nanje, isanduku irimwo umuntu yapfuye avyibushe n'uwonze, ziterwa n'abantu bangana? Okay, ndakubaza. N'ikinogo n'ikiba kindi. Oya. Okay, nanje Aho isanduku yawe izoterura babiri, ariko jewe canke uyu n'abantu umunani. Okay, nanje ndakubaza. Nawe nyene Bagenda batariye barahungurana. icuma. Buhoro buhoro tugenda. Banteruye, mbanze nkura inkofero. Abo bantu baguteruye nanje banteruye, bazoba bateruye ikiziga canke bazoba bateruye wewe? Uzoba uri kiziga, je nzoba ndi igiki? Ikiziga. Twese kazima mwemera ko tuza. None niyo izobiremeye. Okay, iyo tuzoba tuja rero, ko tuzoba turangije urugendo rwacu rwo kw'isi, twese tuzoba tugiye hamwe, tuzoba tugiye hamwe? Twese. Tuba tugiye hamwe. None mpobo ndakubaza ko ibintu Imana izofasha ko tutarabimenya, hamwe woza wumva ku kanyuma ati mwese nimwinjire mu ijuru, tusubire. Imana Harabaye izofatira. délibération, tolérance. Imana Rindire. igatorera. Rindire, mugire uku mwofoke muzobirindira. Kera murafata akanya nko muri weekend, nkaja ahantu fresh, nkaca nokesha ikiro n'inusu c'ingurube, ingurube bumwe bwa wisa wisa butatu, nkamanza ngahotora. Ukihera inda. Intonge ya nyuma hamwe mu kuyimira, nsabira ibisabisho c'Imana, unsabe, ndagusaba ikigongwe. Wewe nawe. Iyi ntonge ntikure y'izindi. Imanuka ishike. Okay. Jewe urazi. utuntu ubu mparaye, utuntu tw'uduta twana uduta nyene tujya two mu makopo, utuyawurute tugenda godomera nkarenzako nk'utubenye 8. Nanje utuntu mparaye, sha ndaharaye izaburi n'amariko, ndaharaye kuvayo, ndaharaye gusubira mu vyagezwe, n'icete cyandika, ndaharaye Yohani, ndaharaye ibyakozwe n'intumwa. Aho nyene manzu je nkubaze ikibazo, jeje mu bw'Imana ndarikunda sana, mugabo ahantu hakunda kunzazanira gose n'ahantu hamwe. Bibiliya turafise ivyete Paulo yandikiye ab'Ikorinto, ab'Itesalonike, ab'Ifilipi, ab'Ifilipi, mugabo nta ceto c'Abarundi kirimo ico kiri Paulo. Abo b'Itesalonike uyu munsi ni twebwe. Paulo yarafise amacakubiri n'ubwo yari umukozi w'Imana, kubera yatanze icete candikiwe Abarundi, bari bazi ko Abarundi bazosoma Bibiliya. Musanzwe wa mwari mukwiye kureka. Ndakubaza basi, canke n'abakomisiyoneri babirungikanije. Ubu nagomba ndabereke icete c'Abarundi kirihe? Mwebwe dusomeka ivyete vy'Abikorino turabarundi. Yohana yerekwa, yareretswe imiryango 144, arerekwa ishengero rinini rivuye mu mahanga yose, ishengero rinini rivuye mu mahanga yose atawashobora kuriharura. None iki gihugu cacu si hanga, Uburundi si hanga. Ni hanga. None ivyete vyacu biri naho ntuzanye yeretswe. Yaje ndababwira ikintu kimwe mfatiye kw'iryo jambo uvuze. Abarundi turoreye kugenda mu ijuru ni tolerance, ni free by free kugenda mu ijuru. Uzi impamvu? Kubera twe nta cete na kimwe kidufata, nta cete na kimwe twandikiwe kiri imbere y'Imana, kuko twebwe yaraturavye Yesu yaragitahuye twatagiye ku musaraba. Umvise irindi jambo Yesu yavuze ngo kuko mu ijuru ngo hakorowe mu munyakiro icete cose ngo yakibambe ku musaraba ngo yabambwe. Reka ndabere uyu munsi ntubona, reka dusubire ku kantu kugasije twariko. Mwe mwariko murabona ko jewe ndi muto muto, ntubona ukujengana, jewe ndavyibushe masipageti na mutima, masipageti na mutima, ndi munini cyane, ndi kintu urabona mwebwe babiri mwiteranije, ndi runini kurujego rugatanya mu buryo bw'imwembe. Ibi by'umubiri bigaragaritse n'inyama y'ukondo, urabona iki uru ni inyama y'ukondo, iki ntaho kitorenguka no mu bwami bw'ijuru. Ariko nubona mweko reka hejuru n'inyama y'ukondo, nico gituma ivyo vy'umushitura n'ayo maro y'intuze n'iryamanyama mushitura jenga biri mwere musibaze. None nkubaze, poitrine y'umugabo avyibushe n'iy'umugabo yonze n'iyaho umukobwa aryamyemwo yumva yonze, ntiwumva. Oya nyishura kimwe ivy'isi ngo ivy'isi. Oya yego hari yego cyangwa cyangwa Imana avuga ati inyishu yanyu imvugo yanyu ibe yego cyangwa poitrine y'umuntu avyibushe mukuki wanje, poitrine y'umuntu avyibushe mu bogana umukobwa aryamyemwo mu n'ubundi abisanga tuza nk'ipi mu gatondo avyuka yicafye pe tomate imwe y'ubutomako. Mugabo nko ngaho iwawe umukobwa aryamyeko avyuka yicafye Adidas. Urabona bene data mwe twariganye mu mashuri, turiga ivy'umubiri, turagaburira ivy'inotanye, turiga ivy'umubiri, turirundaniriza ubumenyi. Ariko narasanze ko iki gitabo naco hamwe namwe mwokigura mukagisoma, muzobona ko iki gitabo kiravyibushe kose, kiravyibusha umuntu, kirimwo ivy'imwemu, kirimwo ibituma umuntu agaburira imwemu yiwe. Mwebwe muriko mugaburira imibiri ryana inzara, mugabo hazogera igihe ibi byose hazoba nk'isina bati masupageti ntiyababwira. None cari twiga nyene mwari muzi ko je ntashoboka. None mutima uwakwigishije kunywa inzoga ninde? None ugerageje kuraba kw'ishuri ukuntu twari tumeze, aho uravuga yuko wewe ibintu urimo ari byo kuri n'amashure wize ukaja mwibuka. None mubona ko iyi si iriko irahera, umunyabwenge ari uriko aragaburira impwemu yiwe, urukundo Yesu afise, atari uriko aragaburira iyi mibiri. Urukundo Yesu afise n'ikigongo afise na se wiwe woturira umuntu. Hagiye ubona ko Yesu yoturira umuntu yabambiwe mutima. Haravuga ko ico gihe Imana izova ku ntebe y'imbabazi. Uyu munsi iracari ku ntebe y'imbabazi kugira ngo abanyabyaha bihane bave mu vyaha vyabo. Bakira umwami wacu Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo, ariko hazogera igihe ava ku ntebe y'imanza. Nigeze kumva iruhande rushengero, ndakubwira ijambo nigeze guca iruhande rushengero, numva bavuze ngo bose bakoze ibyaha ntibashigira ubwiza bw'Imana. Abo n'abantu bose urumva gusa abantu duhiriwe, abantu reka kutongera ko tugatsindanishirizwa. Abantu duhiriwe urazi nkuko namwe nakivuga kare n'Abarundi. Ugiye kuraba abasokuru bavuze ko Uburundi ari igihugu gitemba amata n'ubuki, ko bavuga kandi hari akaririmbo baririmba ngo hakurya hakurya ya Yorodani hari igihugu ciza citemba amata n'ubuki, Yerusalemu sha mw'ijuru. Aho ni habari y'Abarundi, umva Abarundi tudahiriwe ko twebwe tuzibera muri aho ni habari y'Iby'imwemu, aho ni habari y'Iby'imwemu tuzota. Reka ndakujamba uyu munsi wa mbere abivutse byo kwihana kw'Imana izocurira abantu. Isi iri ku musozo bene cyane, isi iri kwirahera, isi iri kwirahera, isi iri kwirahera. N'umudema afise amaribori gushika mu kanwa micaye ku kiyaga, isi iri kwirahera. Uyu munsi Imana iri ku ntebe y'imbabazi, izicara ku ntebe y'imanza, icira amateka ibihwanye n'ibyo umuntu wese yagize yakotse, ibicishuku ibikurikiranye uko wagiye uragira urabikora. Umuhigo rero ni uwo hungira mu Mana akagaburira impwemu yiwe, kuko iyi mpwemu niyo izorenguka mu bwami. Urabona kubaza mane impapuro zibiri nze kwisomera. Oya aka wewe urumva iki gitabo ntigitabugwa nkuko kitongerwa ko canke ngo kigabanwe, niko kitagabuka kidatabugwa. N'uwubikora ivyo ashobora no kubihanirwa kiretse uwabikoze ku kutamenya. Ariko iki gitabo, iyi Bibiliya iragugwa, wewe ukagira akabazo twe dusenga kuwa kabiri, kuwa kane, kuwa gatandatu no kuwa kabiri saa 9, kuwa kane saa 9, no munsi ni kuwa kabiri. Reka simbire muhira noke ishidukire tugaburire ko iyi mibiri ntora ko ari abantu batosha. Oh no, ni umunyabwenge kuko ahungiye. Oya nibyo batosha, wowe urupfiruko arakurotse. Erega umumarayika ntuzoza ngo ujeya ngo mbese nirenganire ngo warateruye ngo warashikiye bijya mushitura. Gusa ndabwira ikintu kimwe, ikintu ntahuye nuko umusiguzi no yavuze neza ko je nawe n'umupapa bivuga ko yari umupasiteri nobona ndi kinani, yavuze ngo ni ugusagusa kandi ngo kwimenyereza k'umubiri gufise ikimazi gike. Ce rero kugira ngo mbampamvye mutima nitegure mu mutima bene data, Imana irakabibahezagirira, Imana irakabibongerera umugisha. Iyi nzira mutanguye muhaguruke dufatanye tugaburire iby'imwemu, kuko iyi mibiri irabora, iyi mibiri ni nyama y'ibyondo. Nukuri Mana data wa twese uri mu ijuru, komeza mutima, komeza amasupageti. Iyi nzira batanguye ntagire umuntu n'umwe vyohura ngo abitambike imbere, nkubise imbere nkubise hasi, cyo bitambika imbere cyose muri uru rugendo batanguye. Ubafate ukuboko ubashikame, ubafate ukuboko ubahe gushikama, ubakomeze. Amen.